Adi tokké kampo kamponé yamangé gídung. Aila gídung. Aila gídung. Nolu dukko kapila kampoda? Ngolu Ongin Oying dola. Ongin Oying dola. Marsang Oying dola. Marsang Oying dola. Sibor Mursi dola. Adi to oying paya dai. Aring nyila. Aring nyila exercise kala ngolu kampoda. Kampoda. Ekdom. So, nolu Mising oin ito mokindan? Mokindan. Mokito, mokito. Gokto, gokto. Gokto, gokto. Mokto. Hey, hey, ya, hey. Odokké supak ngo gípídung sé Karmi Pathar Sisimukh dolu sopé. Odokké sé idung Tamuk Opín lokké kébangém idung. Sé nolu gate sém kaparupé. Tamuk Opín kébang, bulukké Arunachal aru Assam sok duné édíko Tamuk dusin appídé milila. Bulu sukké igoddanné sé Opín kébang sém idung, Tamuk Opín kébang sém, odokké sé bulu Tamuk, appíngé Tamuk obong ei? Tamuk obong. Ha? Ngom. Oh, no Tamuk obong. Acha, Tamuk Opín sop gídungku. Gídung. Odokké né lam, aranglo, bulukké silokké kébangé solidung, so kébangélo ajjoko nolu léngkan bipé. Noluk Tamuk sé ngoluk Okhom ara so oko oko dolulo dun? Ngoluk Okhom ara sé, ngoluk Sisi Karmi Pathar sé, odokké Balijan, odokké Gogamukh. Gogamukh. Odokké okol bojédang? Arunachal bojédang ni? Arunachal bojédak, Rani Bosti té. Odokké ngolukké sé bojéké ngolukké imane aru ngolukké iyat tinikon gaote ase. Amula total Tamuk ukum keighorko dun sé Okhom ara so? Ngoluk Okhom ara total ngolukké 28 ghor ghor. 28 ghor ko? 28 ghor. Odokké Arunachal prai dung. Arunachal prai dung. Pasighat. Pasighat. So, Arunachal la Okhom milila, bulu Tamuk Opín kébang midung, so arangalam kangkilapé. Nolu appíngé Tamuk abu oi? Tamuk abu. Oh, okot poridung? Class 9. Class 9 do? Aidun? Aidun. Okolo gídan? Oh, ngom gíduk sukap gíduk. Nolu Tamuk ommo bon? Tamuk ine. Aida. Aila gípunai. Tamuk mímbíré, odokké sé Tamuk yamangé. Nolu Tamuk yamangé okko? Aila dun? Aidung. Tamuk Opín ire émpotoka. Thank you. Thank you, thank you. Tamuk Opín ire. Ngosin bojéko Tamuk ríksukuma. Silo nolum appíng ríksudung. Mapodung odokké buluk Tamuk Opíném kalapé. Aru tanié kom tila dung. Aru bojépé lagidang ei. Kintu ebare bojé bojé oto man na. Oinung tanié matik pakam na. So, silo Tamuk Opínko kapolai. Mamung Karang! Mamung Karang! Mamung Karang! Mamung Karang! Tamuk Opín lok lotom tomsérém ito. Jihetu sébu Arunachal tokké tanié gídung, Okhom sokké Tamuk Opín gíkumam sula. Buluk doying ajjoko kíto, odokké supak stage olo bulukké Opín kébangém bai, aramsi ajjoko léngkan bito. Sir, Tamuk Opín sok President kébang abu adung, sir ké amin dé? DG Tamuk. DG Tamuk. Sir bo Arunachal tokké? Arunachal okol lokké? Pasighat. Pasighat tokké. Sir, Tamuk jihetu ngolu Okhom so bojéko kamang. Arunachal to édíko dun, Tamuk Opín? Bojéko kadung. Bojéko kadung. Total édíko? 200 houses. 200 houses in Pasighat. Pasighat. Mama, all, all, Assam, Arunachal. Okay. So, sir, first time idung ne na agot doi nika? First time. First time. First time. Tamuk Opín mane first time idung na get together. Odokké sé ngom Tamuk Opín sopé gongné dé ngolukké Biren kai bí. Odokké noluké, sokké? No Gogamukh lokké. Gogamukh lo édík Tamuk duna? Ngolukké sari ghor. Sari ghor ko? Odokké sé noluk dolu sé? Sé ngoluk dolu sé ngolukké Heri 24 ghor ko dung. 24 ghor. 24 ghor dé sé Karmi Pathar sé ngolukké 17 ghor ko. Odokké CC dé, télé 24 dok 17 ghor ko sé duye mal baki dé CC dé dung. Odokké Balijan dung. Mane total 28 ghor ko. Total 28 ghor ko kadung. Kintu ngolu sém ngolukké man agot do ngolu pegum natsu dungai. Kintu ngolu bikek eta karon bokotot pegum natsu porikang. Tolo ngolu 18 ko kiba eta aru 18 ko ghorot ase aru 18 ko ghor do bo ngoluk tato bo kipok bayam bo, kipok ké néngé bayam. Bím tolokké lésila dugla bo tolokké togla so Sisimukh Abor gaon do dudin juto, dudin juto do ngolukké mane kétin junamé kabala ngolu pegum na, pegum na atsu porikang. Original pé Tamuk déla Pegu eke man na? Eke mang mane. Ngolu kintu kiba eta karonon mane ngolukké mane, ngolukké kétin junam katomang, mane dudin juko katomang, ngolu sekom kétin jute dé rang dé mane ngolu bila tote Pegu kola, Pegu la dupong kan na. Kintu supak Tamuk angu émna nolu opúnam idung kubon. Opúnam idung kubon. Silok longé som bulu hompurno ngolum tolokké Arunachal pamugé Tamugé gílangal ngolum hompurno koitu nom lubbe isuto. Je ngolu silok bulum ngolu amme kalo mapé, sekai kalo dunga komsin, sekai kayot mayot ko duda komsin, silo tarik sokké, mane sekosin kalo yo bongka émdangal ngolum, kadang pernah bulu silo ngolu so, paise mitu mane. So nolu supak Tamugé pegum lapa dagi lapa ma? Lapa ma, lapa ma. Ngolukké bírang. Mane totun su, gítun su tobo, bírang ika bo. Bírang ika bo. Aida. Sé bulu Tamuk jiyori é. Thank you. Ngoluk Mising lok director, script writer, cinema moné Deni Doley bíkké owé, bíkké o bísin Tamuk ommé, ommé. So, jiyori é. Nolu ukum dokolo? Sisi Kolgor. So kajok rukdum to. Arunachal tok minimum Okhom sok Tamuk opúné program sudung. Ngolukké bhag bhag pé A, B, C, D, E, sé E group. So appíngé boruk sudung kangkanopé. Adi tokké kampo kampo né yamangé gídung. Aila gídung. Aila gídung. Nolu duko kapila kampo da? Ngolu Ongin Oying dola. Ongin Oying dola. Marsang Oying dola. Marsang Oying dola. Sibor Mursi dola. Adi to ingam paya dai. Aring nyila. Aring nyila exercise kala ngolu kampo da. Kampo da. So, nolu Mising oini to mokindan? Mokindan. Mokito, mokito. Gokto, gokto. Gokto, ha. Moto pé, moto, gokto. Mokto, ha. Hey, hey, ya, hey. Noluk, noluk, Adi ko gokto. Nomé. Nomé mépasiyo, yena mater solo. Noki mingke siyadu, tudung anyo solo. Tudung anyo solo. Tamuk opín, udoi. Tamuk opín duyari ei. Tamuk opín duyari. Duyari. Acha. Ngolu Assam so du:po yada, Arunachal to du:po yada. Arunachal to du:po yada. Du:po yada. Kangkan yada. Pasighat kangkané. Asin okané. Kangkandak. Ajjoko. Ajjoko kangkandak. Kangkandak. Kintu Pasighat to dungkandak. Mura pundem kadang ajjoko kangkandak. Adi tokké ya:ya bulu gídung. Aila gídung. Aila. Ngolu dolung endakku. Tamuk ya:ya. Silokké Tamuk Opín so sogolopé édékang bulu yirman somaném ito Arunachal tokké gíla sopé adiyé. Ngoluk Mising sé Tamuk kídí sok lédulo kangkanopé silo do:yingém kímanto. Odokké appíngém sogí bye bye. Dé, mépol dulang. Tamuk opé kídíngé. Silokké pegu kumabong, Tamuk. Émdaggom sin bulu pegom lapamang dudang. Ayo sa, bye bye.